Nuko rero ukurikira inzira yanjye niho muzoshika. Nizere mwarabonye abakurikiye imbaga uko ata n'umwe yigeze adubura. Ubu bamwe n'abadeje, abandi n'abaminisitire, abandi bufise ubuzi butandukanye bukomakomeye. Bamwe basigaye bakora mu maminisiteri, abandi barabaye abakuru b'ibihugu mu bindi bihugu bitandukanye, abandi n'abadeje. Si uko none nidakwifuza gutera imbere? Nta n'umwe we. Abantu Kandi afise akabazo we. Kameze gute? Kariho umuntu amaze cangahe imisi yigaragaza kayitwa Wetu. Wetu ninde? Reka nkubwire ukuri, abiyitirira iby'abandi ntibabuze. Mwibuke ndi mu gihe nagenda nasize ndababwiye ko mu minsi ya nyuma hazoza abanyiyitirira, ariko imitima yanyu ntabwo mwigeze mwizirika ku rutare, ahubwo mwayubakiye ku musenyi. Ni nayo mpamvu hajya abanyiyitirira mukabakurikira. Ariko ubu nagarutse kugira ndabazimurure, ndabashikane ku nzira ya Data. Watahuye? Natahuye we. Nuko rero mwoye kujya murahendwa n'abari bo bose. Hari abazoca naciye bavuga ko ari jewe, nuko ntimubemere. Nanjye ndafise akabazo. Akabazo nyabaki? None natwe abakobwa beza beza, ko tuguma turonderwa n'ibigabo bifise imiduga bikaduhendesha amahera ngo tuvyemere ngo tube abachéri babyo, hama bigaca bidutera amada ntibitwemere, abandi tukaba turi abasuma kugira tugaburire abana, turonke ico tugaburira abana? None twogenza gutega Wetu umwana wa Vyiru? Reka nkubwire ukuri, niwahitamo ko wigize nk'igiseke bazogutera inda. Abakobwa mukwiye kwiha agaciro, mukihagarara ko kugira ngo gihagarara ku kuguru kumwe, ariko ntitembagare. Mugume ku cyo mwemeye gushika Imana ibishyuye amasezerano yanyu, muzoronka abagabo banyu. Abakobwa mwese muri ngaha, ingorane si yuyu wenyene. Kila muntu wese afise umugisha wiwe. Uko mwese muri ngaha, nimwumva inyigisho zanje, nta kizotuma mudasika iyo muja. Nuko Uwiteka abahezagire. Mwigisha, rekura abantu batahe kuko buriko burira. Simoni, Simoni, aha muri aba bantu bose hariho abaronse amahirwe yo kunyumviriza uno munsi gusa, hariho abatazosubira kumbona ubugira ukundi. Reka bumve inyigisho zanje, nizabanyura hama bakurikira inzira ibashikana ku buzima budahera. Nuko ndabyumviye. Mukabara bakanyiba amafaranga yanjye, mwibaza yuko bagira ngunda kuboregwa, ariko simbona mugabo. Ah, ndi gato yewe, ndashobora kuboregwa ngo ngwe hasi mugabo amafaranga nisororeye nk'amafaranga yanjye mu kabari, basi basubira bansope abajura n'abajura nasiyo kusoya abantu yewe agenda kuya amafaranga yanjye, abantu bakufata mu mabare. Nashobora kubyemera jewe, ndabyemera nkayo jewe. Yeah, Wetu. Ndababwira ukuri, uyu ni umwuzukuru akomoka kuri ba Iburahimu na ba Isaka, ariko raba ingene yononekaye. Biza Wetu, urakoze kubona duhuye, n'ukuri ndagushimiye. Ndagusabye ikintu kimwe, ndagusabye unsengere cyane nzobe ndanywa amagazi 50 ku munsi mwe. Ibiriza kunywa amagazi ya menshi sicyo cyari gikenewe muri uno mwanya. Ego. Niba ukeneye gupanura estomac, Ego. genda ku mufundi w'amakinga kw'ipomo ube kugira estomac yaguke. Nicyo tugukunda Wetu. Tujyaha rero kandi umasenge ibintu ari umuwetu wamaze iminsi azunguruka avuga ngo ni wewe Wetu, yamwe ngo kuba ari n'umwisilamu n'inzoga ngo tuja mu muriro. Yaba umwisilamu, yaba umukristo, Reka sinaborewe ndagufasha. twese inzira turondera ni inzira imwe ijya kwa Data. Wewe nimba unywa inzoga yawe ntuyinwe, mugabo ntihagire uwuhohotera. Ntabwo namamotera Mugabo baransopa basebwe bagumana amafaranga. Oya, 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 muyomba, ugeze ngaho. Nongere mwirene. Yaca umukankamira. Ndi kumwe na Wetu. Iminsi yose aguma abaregwa. Kubaregwa ntacyo bitwaye, mureke yinywera icupa ryiwe, ahubwo umuherekeze umushikane muhira. Ego Wetu. Mutahane. Eza ni kwa Wetu, urakunzwe cyane. Tugende. Usubije mu kabari tayari muhira. Usubije mu kabari tayari. Mushikane amahoro. Urakoze, urakoze, urakoze we, urakoze wetu. Murabagenda mwigisha abantu. Tugaruka ryari we?